cairan ditelan tidak apa-apa. Napas lewat mulut, cairan ditelan tidak apa-apa lagi. Mau baca syahadat 3 kali. Tarik nafas, hembuskan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Assalamualaikum ya Rasulullah. Assalamualaikum ya Habibullah. Assalamualaikum ya Sayyidi ya Rasulullah. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma innaka ja'alta li fi qira'atil Qur'an bikal fadai shifa'an man qira'aha wa liman qadalta shifa'i wal fadawi wa tabarakatul rahmatil ni'amati wa sammaytaha ala lisani nabiyyikal karim Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Adalah menganga, mangap, napas lewat mulut, cairan ditelan tidak apa-apa. Oke. Jangan kesusu, bangun sebelum saya bilang bangun. Maaf, amit. Tenangkan pikiran, diam. Terus, hak, terus. Ditelan nggak apa, terus. Insyaallah sembuh. Barakallahu ilahi yang maksud irdaka matlub ilahi wa antini muhabbatakum wa ma'rifatak. Ya Allah, angkatlah penyakitnya ya Allah. Keluarkan, bangun. Hak. Keluarkan semua. Hak enggak apa? Hak. Keluarkan semua. Enggak apa hak. Hak enggak apa? Hak. Tisu. Terus keluarkan, muntahkan. Keluarkan, muntahkan. Allah Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Muntahkan. Hak apa? Ini lewat itu. Terus sampai enak. Sampai keluar, muntahkan. Terus hak apa? Hak Allah. Bismillah, muntah Allah aja muntahkan ya Allah. Keluarkan dengan ya Allah. Akan terus keluarkan semua. Tunggu. Terus cobain tembak. Lega, letakkan lagi. Bismillahirrahmanirrahim.
darah biasa, jangan kaget ya. Baca terus, keluarkan, mutahkan, mutahkan. Muntah, Allah Akbar, muntah. Buatkan air hangat ibu. Ibunya buatkan air hangat. Terus kalau belum lega terus nggak apa-apa, muntahkan nggak apa-apa. Insyaallah lega ntar lagi 2 tahun batin. Insyaallah lega ntar lagi. Panas ya. Kalau belum lega terus muntahkan itu tidak apa-apa. Terus kalau sudah monggo diminum. Bismillahirrahmanirrahim. Santai. Minum dikit lagi. Buatan mangke, oke. Oke. Nah ini saya mau buatan napasnya. Enak. Saya. Ini yang berapa tahun sakit? 2 tahun. 2 tahun batuk terus gitu. Batuk. Batuk terus. Sekarang baca lafaz bersyukur pada Allah. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillah. Campur darah ya. Oke, cukup sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.